herangki tomhan choropar lo pini nangli tomhan chutong thagapo pini litom karbilo charli asong bokyan desa committee lapen AJYCP bokajan regional committee atom pen chelang pet pen si pini litom dak sukhanjan abang so town na along instigard service private limited alang litom la online hay pen hormu pen net distribute a center lo alang litom setame la so center dak nikan si pleng edap si setame ladak aron na lo bang chokli malang litum ave kedamtang hoptai si mate iruya pang nilitum bang lo dak la domicile certificate pen la BRC ayu selang litum paklang kecok setame dak akinang sodnai bang get trade license mate trading license la so bang alang litum pachisik avelang non puanda poselang litum mithang ho pen me chingpulo lasi la so putha bang nilitum karbing long tonomas council higher authority nilitum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang CM Karbing Autonomous Council alang lisi labangso taxation department ke alang lisi in charge lo si alang lipan chuning ri lo prabjin pen labangso instigard service private limited laso as adim long bang alo choklim kabidya adim long prabjin pen labangso kang haponji pansin litom karbilo charli asong lapen pini AJYCP hen pen litom chuning ri pon lo